Mon rezwenn ou ankor enn fwa pour en lot bilten spor e mon konmans bilten avek naze. Ozordi nou kontinyen avek bann diferan lakours dan sanpyona nasyonal ki ti fer pandan wikenn. Nou reportaz ozordi i lo bann final dan dezyenm lazournen Sanmdi. La nou konn bann venker dan 200 met endividyel, 200 met naz lib, 100 met naz par ledo e 100 met naz papiyon. Lakours 100 met pour bann fiy ti annan de eliminatwar e sete dan dezyenm ki venker ti deside. La sa enn ti netman dominen par Felicity Passon ki ale pour ranporte dan 1 minit 4.33 segonn. Batay ti plito pour dezyenm pozisyon, la se Kema Elizabeth ki ti ariv avan, son letan 1 minit 25.15 segonn. Meday bronz ti al pour Tamera Apasami. Menm levennman pour bann garson, la ti en vre batay ant Jean-Paul Adam e Adam Monchéry. Alafen, sete Monchéry ki ti tous laliny finisyon avan, i ranporte dan 1 minit 3.51 segonn. Adam i pran dezyenm plas dan 1 minit 3.69 segonn. E trwazyenm plas ti al pour Bertrand Payet ki fini dan 1 minit 5.50 segonn. Lot levennman ti 100 met naz par ledo, la venker ti pou desid ant trwa nazer lekip nasyonal. Sete ankor Felicity Passon ki ti pli for, i fini dan 1 minit 7.87 segonn. Se Therese Soucoupe ki ti fini dezyenm, son letan 1 minit 11.69 segonn, e Nicole Grasselli Barny ti trwazyenm dan 1 minit 16.44 segonn. Menm lakours pour bann garson, sa enn sete Tyler Fred ki ti pli for. Sa nazer dan Lakademi Sesel ti fini premye dan 1 minit 4.75 segonn. Daniel Ferré dan klib Aquafins ti zis kapab fini devan Lorenzo Grasselli Barny pour dezyenm e trwazyenm plas. Bann levennman 200 met naz lib, Amy André ti ranport premye eliminatwar dan 2 minit 38.40 segonn, me sa letan ti zis kapab klas li trwazyenm an zeneral. Venker ti desid dan dezyenm eliminatwar, la sete Therese Soucoupe ki ti pli for ki leres, sa nazer klib Toto i ranporte dan 2 minit 16.52 segonn. Naomi Adeline ti pran dezyenm plas pour meday larzan, son letan ti 2 minit 36.19 segonn. Menm levennman pour bann garson, sa enn i spesyalite Dean Hoffman, sa nazer klib Toto pa ti manke pour fini premye, son letan ti 2 minit 5.47 segonn. Lorenzo Grasselli Barny i pran dezyenm plas dan 2 minit 6.67 segonn, e Samuele Rossi, li, i fini trwazyenm, son letan ti 2 minit 7.02 segonn. Apre dan lakours 200 met medley endividyel, meday lor ti al pour Felicity Passon, larzan pour Nicole Grasselli Barny e bronz pour Amy André. Menm levennman pour bann garson, lor ti ranporte par Samuele Rossi, larzan ti al pour Daniel Ferlé e bronz ti al pour Luca Soleil Anfi. Kontinyen bilten avek lev pwa o kour zot premye konpetisyon pour sa sezon, Rick Confiance in dir ki 2018 i enn ki in dekrir enteresan. Confiance i fini venker sa konpetisyon avek en total 251 kilo. Pour zonm, ti annan wit konpetiter dan sa sanpyona ouver. Pour zonm, wit konpetiter lev pwa ti prezan, bann zenn osi bann avek bokou leksperyans. 62 kilo ti Norris Raguin, i konmans byen avek 50 kilo, ti pli tar pran 55 kilo. Raguin, en zenn potansyel, i mank en pti pe konsantrasyon, i zis pa kapab pase ler ki dan bar ti annan 60 kilo. Lot zenn ki'n fer progre dan sa spor, Samuel Saminadin, dan kategori 85 kilo, i pase ler ki dan bar ti annan 60 kilo. Ti les krwar ki la tou ti pou korek pour li, me apre, lo toulede lesey 70 kilo, Saminadin i zis perdi en pti pe konsantrasyon, kit son meyer la dan snatch 60 kilo. Touzour dan snatch, lot veni dan sa spor, Darrell Riaz, li konmans byen avek 82 kilo. Riaz, sete parmi son bann premye konpetisyon, donk en pti pe anba presyon pour azout ankor 4 kilo lo la pour fer vin 86, pa pou kapab fer toulede lesey, son meyer alors i reste 82 kilo. pour Hansel Bristol dan kategori 105 kilo, fasil i pase ler dan ba ti annan 80 kilo. Pli tar mont 10 kilo an plis, vedir Bristol ti'n desann pour desir feray, 90 i pase ankor byen, me apre selman 5 kilo dan ba ti paret tro bokou, ki fer son meyer pour Bristol la dan sa konpetisyon ti 90 kilo. No lift. Angelo Servina, lot konpetiter dan kategori 85 kilo, dan ba 93 kilo, Servina konsantre byen, i pou fer sir ki eseye, apre menm 87 kilo, zafer ti ankor byen pour sa atlet. Vedir la i pa ti pe mal debrouye, me ler ki dan ba ti annan 103 kilo, Servina pou zis bezwen aksepte ki son meyer performans la dan sa konpetisyon ti 97 kilo. Dan kategori 94 kilo, Cyrus Farabo, atlet ki dousman dousman pe konmans kit son mark dan lev pwa. Dan tou le trwa lese snatch, i pou parfe, pran 95 kilo, konmsi nanryen ditou. Pli tar, 100 kilo, i pas dan vid menm devan Farabo, vedir la Farabo ti'n desann pour fer ditor lev pwa. Dan ba 105 kilo, Farabo i reste sa lafors dan konpetisyon lev pwa. Pour Rick Confiance konmans byen ler 100 kilo ti dan ba. Confiance osi dan tou le trwa lese, dan snatch, se ti bon performans. Apre i pou fer 108 kilo, atlet ki pe mazin fini sezon 2018 lo en meyer not pour kapab fer sir keksoz i pas byen. Ler dan ba ti annan 113 kilo, vedir la sa atlet 69 kilo, son meyer dan snatch ti 113 kilo. Pour Derek Gombe dan kategori 94 kilo, tou ti'n byen pour li ler i fer 102 kilo, me apre dan lev pwa, toultan ba i mont plis ankor, Gombe pa pou kapab pase ler dan ba i annan 110 kilo, vedir la dan tou le de lese i fail, vedir son meyer performans dan snatch pour Gombe ti 102 kilo. A la oter, mon kapab dir ti a la oter. E lezot ankor annan, nou tou nou ankor annan pour donnen. Selman li menm li, nou ankor zenn nou tou, nou ankor annan pour donnen. I annan plis ankor pour donnen. Touzour lev pwa, o kour sanpyona ouver, apard snatch, ti osi annan clean and jerk. Pour konn plis ki ti pase, zwenn Georges François. Pour Norris, dan clean and jerk, se ti konmans lo 65 kilo, apre 5 kilo an plis pour fer 70, tou ti ankor byen pour Norris, me apre ler ki dan ba ti annan 75 kilo, la Norris pou fail, me son total dan sa konpetisyon ti 125 kilo, ki met li dan premye pozisyon dan kategori 62 kilo. Pour Samuel Saminaden, pou kapab zet fasilman 80 kilo, osi byen ki 90. Ankor en zenn, Samuel pa pou kapab poule apre zet 95 kilo. Donk son total dan sa sanpyona i 105 kilo, i klas li dan dezyenm pozisyon dan kategori 85 kilo. Pour Darrell Riaz, konmans byen ler ki dan ba ti annan 100 kilo, byen fer, i pou menm kapab demande pour met 110 kilo, la se ti senpleman determinasyon, i pase, me apre Riaz dan ba ler ti annan 115 kilo, se la ki keksoz pa ti al byen, me kantmenm pa ti grav, ti'n donn son meyer performans, son total ti 192 kilo, i klase dan dezyenm plas dan kategori 69 kilo. Pour Hansel Bristol, konmans byen ler ki dan ba ti annan 110 kilo. Dan lev pwa, i touzour dir ki ba i monte, napa desann. Dan de son lese, i a 120 kilo pour Bristol, i pa pou kapab reisi. Vedir son total 200 kilo, met li dan premye pozisyon la dan son kategori 105 kilo. Pour Angelo Servina dan kategori 85 kilo, mal konmanse ler dan ba ti annan 110 kilo, pa ti grav, kapab toudswit repran, vedir koriz sa 110 kilo, son meyer dan zete ti 115 kilo. Pour Pour Derek Gomme, apre en move performans dan snatch, i pou al esey tourn pour li kapab fer en pti pe pli byen. Selman kapab pase zis dan 126 kilo. Akoz en mal konmansman, se ti dan dezyenm lesey ki kapab fer sa 126 kilo. E ler ki dan bar ti annan 132 kilo, Derek i perdi pour li fini avek en total 228 kilo. Pour Farabo, mal konmanse, ler ki dan bar ti annan 125 kilo, kapab repran vitman, vedir reisi sa 125 kilo dan son dezyenm lesey. Pli determinen ankor, i pou esey 130 kilo, tou i pase pour sa zenn atlet ki san dout pe rod en plas dan prosen Zwe de Zil, son total ti 235 kilo. Pour Rick Confiance, ki son bann siporter ti'n desann pour anmenn plis, reisi pase 125 kilo, ti annan plis laganb, ler ki dan bar ti annan 133 kilo. Ankor Confiance i met sa lo tapi, konmsi pa ti ase, met dan bar 138 kilo, ler ki Rick i dan son lakok, ti napa retourn deryer, i kapab fer li avek en bon performans, son total 251 kilo, pour fer li fini konman meyer atlet dan sanpyona ouver. En gran keksoz, vi ki lannen pase mon pa'n kapab konpet ditou, mon sorti dan blesir. Sa lannen, mon konmansman konpetisyon pa ti bon ditou, vi ki mon bezwen tir 9 kilo. Pour premye konpetisyon pa ti bon ditou. Me selman apre mon kapab repran, rezilta la in prouve, i pasab. Lanmwatye sezon, mannyer ou pe get finisyon 2018, ou ekspekte fer lafen sezon? Mon pa pou koz la, me pour mwan lanmwatye lannen la, mon kouver bon pe, konmansman avek, konpare avek letan mon sorti Ostrali, mon kouver bon pe. Pour la, dan milye lannen, mon war mon en pe lo mark la, mon lo ase lo form. La. Prosen konpetisyon lev pwa i sanpyona nasyonal ki ekspekte fer an Novanm, e antretan preparasyon Zwe de Zil in konmanse. Responsab sa lasosyasyon i dekrir sa dezyenm konpetisyon konman enteresan. Nou pe target bokou zenn nou pour ranplas en pe bann dimoun avan. Be konman ou war, nou annan bann nouvo veni, e bann lezot atlet ki la, zot an preparasyon pour Zwe de Zil. Savedir sa konpetisyon ozordi, mon satisfe avek sa bann rezilta ki nou'n gannyen la. Mwan prosen nou pe fer nou preseleksyon pour Zwe de Zil. E ou konnen Zwe de Zil i baze lo performans, savedir sa ki perform pli byen dan bann konpetisyon nasyonal, se li ki pou ganny swazir. I baze lo performans, i pa baze lo zanmi, lo personn, se atlet, pwa lo stage, sa ki ou leve, se sa ki baze. Nou pe target plis zenn ki sa nou. Nou, i annan de landrwa kot nou le fer fason pour nou al ouver en sant pour bann, i annan, nou le al target Anse Etoile, apre nou le target Anse Royale. I annan posibilite pour nou ganny plis zenn, be nou bezwen prepar nou, nou annan lekipman, be nou bann ankadrer ki nou bezwen travay en pe lo la. Foutbol i nou prosen size dan bilten, kot i annan match draw 1-1 pour Côte d'Or kont La Passe, ki toulede ti pe zwe zot premye match Group A Lakoup Airtel. Sa group i ganny konsidere konman enn pli dir dan konpetisyon Lakoup Airtel, avek Red Star Defence Forces ki osi dan sa group. Côte d'Or ti dominan dan premye 20 minit zwe, met La Passe anba bokou presyon. Boner menm Kasavwavi i teste golkiper Dave Missar. Sa lekip Pralinwa ti kontinyen reste danzere, zot ti pas souvan dan defans La Passe, lo gran pas Jones Joubert, ansyen defanser Côte d'Or Gervais Saminaden i fer fot, Kasavwavi ti pre pour ouver skor sa rankont, me son lesey ti pas akote. Apre sa, Andy Brioche i anvoy en zoli through ball ankor pour Kasavwavi, i ti mal sanse, sa fwa si golkiper Missar ti ero lekip La Passe, i sov ankor sa enn lesey sa atakan Malgas. Sa lekip Digwa ki pa ti'n ofer bokou ti reisi ouver skor tar dan premye lanmwatye, letan free kick Stan Franchette i sirprann golkiper Neddy Lesperance pour ouver skor sa match. Côte d'Or ti pou bezwen aranze dan dezyenm lanmwatye la ki zot ti pe perdi 1-0, ler ki Eddie Esther ti ganny ranplase par Ryan Anta. Dan 78yenm minit, zot ti soulaze Côte d'Or letan ki Colin Esther i pas avek Joubert dan kote gos pour li anvoy en zoli sant lo fot defansiv La Passe ki parmi sa i blok lesey Anta, me lo rebound, Andy Brioche i egalize pour met skor 1-1. Me sete La Passe ki ti annan dernyen aksyon kle sa rankont, letan ki defanser Elton Monet i persiste, son sant ti tonm byen dan kare, me Marcus Labiche ti shot akote. Finalman, Côte d'Or ek La Passe ti bezwen aksepte sakenn 1 pwen dan sa premye match Group A. I bon pour nou akoz match ozordi i en match away. Si nou nobou pran 1 pwen isi, ler nou zwe kot nou, si nou pran nou 3 pwen, i pou bon pour nou. Lapros pour sa match nou pe ale akoz i en konpetisyon entel, i en lot kalite konpetisyon. Nou lapros pour sa match se vini reganny sa match home. Touzour dan sa tournwa Lakoup Airtel, prosen match i demen, 5h30 apremidi, Stad Linite, Northern Dynamo pou kont Light Stars, e dan Lig Dezyenm Divizyon, demen 7h30 aswar, Glacis pou kont Boileau Boys. Match pou zwe Stad Linite, e Lig Trwazyenm Divizyon, 6h diswar, Stad Popiler, Under 17 Mahé pou zwe kont Judiciary. E wi, se la ki nou letan ansanm i terminen pour ozordi. Randevou demen menm ler.